aallakaatitamut aningaasaleeqataavoq Eqqumiitsuliornermut Aningaasaateqarfik. Tassa Tunup avannaarsuani nakkutilliineq taanna Slædepatruljen Siriusip isumagisarivaa. Tassalu nalunngilagut qimussingaatsiartartut taamanikkut ilissi nalissinni tassami nakkutigisassasi imaluunniit ornitassasi tamakku aalajangerseriaasannguatsiarmata qanoq qimussertigisarpisi tassami ingerlaarusaartarpusi? Ukiumut 4000 kilometer angusarparput. Taava tassami upernaakkut takinerusarpoq, taava ukiakkut naannerulluni. Aamma ukiakkut aamma atornerusaratsigu nutaanik markeertaagut immitsinnut ilikkarluarnissaat. Pingaaruteqarami ila tassani suleqatigiinneq pitsaasuusariaqarami. Immitsinnut ima ilikkartigisarpugut isitsineq qiviaannarluta. Oqarasiluunniit. Suu. Tassa immitsinnut taamatut ilikkartigisarpugut. Ukiut taakkua tassami ukiut marluk ingerlaneranni misigisarpassuit aqqusaarsimassagisi qularnanngilaq, kisianni aamma issileruttornerani, silarluleruttortarnerani tamakkua angalaffisi ingerlaarfigisarsimassagassigit. Silarlussiortarnerit tamakkua pigajuppat? Tassami silarlukkaangami silarluttartorujussuuvoq qaqqarsuit portunermik imaat supisarami aamma sakkortuukulupilorujussuarmik. Taamaattumik ilaatigut sikumi tuperaangatta imaattoq qammartarpugut, ima aput qammarlugu illersuutissatut tupitsinnut. Taava anorlernik sakkortuallaaraangat tupigut imaattoq. Pituuta qanoq qasuttarpagut taavalu uppitillugit. Taamaalillugit imaattoq. Anorimut sakkortuumik tigusiniassannginnatsigit. Tamakkua anorisiornerit ilaanni arlaatigut pissanganartorsiorneq naammattoorpiuk illit soorlu taamatut pissanganartorsiorlusi? Tassa 71-imi januaarimi taamatut annertuumik anorersuaq imaattoq misigaarput. Inuk snescooterinik værstationiminngaanniit angalanikoq sikukkut kivinikut imaattoq. Sikumi toqungasoq aagaluarlugu. Taannalu annertunerusumik takusinnaavarsi DR1-imi oqaluttuarnerput 52 tiimit missaanni suut tamarmik teqqarnikut tupigut allallu. Uumaniarsarinikullu taava. Tassani slædehold 5-iugatta taava arlagut slædehold 2. Taakku slædehold 2, Stig taavalu Fiskerimi taagapparput Finni Marinini sivisuumik, taanna Marininikkut Fisker sakkutuutut isiginnaajaaratsigit, Marinit Fiskeritut taasaratsigit. Imaat taakku qerrussuupput 3 gramit. Taava tassa qernertuinnanngorlutik isigaat kipineqarpoq. Imaat. Taakkulu ukioq affarlu Rigshospitalimiipput. Imaat. Maminnissaanut Issigaasa maminnissaanut. Tassa taamatut qerrussorneq kinguneqarsinnaavoq isigai imaluunniit isigaasa inuai pisariaqarlugit. Suu, tassa taamaappoq. Imaattoq. Taakku kammalaatigut soorunami inuuneq tasinneranut kammalaatigiippugut. Fisker, tassa siorna toqusukasaarpoq kræftimik aamma. Taava Stig massakkut Parkinsonimik nappaateqarami. Kingullermik oqaloqatigigakku inuunini sivisuallaarunnaartoq oqaatigaa. Tassa soorunami naammaginaq pulaartarpara Københavnimikaangat hundestimi uanga meeraaffiginikuusani niueqarami. Tassa aqqusaartarpara. Tassa taama kammalaatigitsigaavut. Taava Henrik Friis Norgemi najugaqarpoq. Siorna Skageniminngaanniit ima tingerlaataannarmik angallateqarami. Norgep tungaanut tingerlaataannarmik angalaqatigaara Norgemi. Taava ukiup aappassaani 71-imi ukiakkut Lars Kronitz imaattarpoq. Margarethaavara taanna maani Sisimiuni aamma aasakkut politiunikuuvoq. Aamma Upernavimmi Uummannamilu aamma politiunikuuvoq. Nuummilu taava Kangerlussuarmi aamma ukiut arlallit politiivoq. Aamma kræftimik eqqorneqarami aamma aallariataarnikuuvoq Kangerlussuarminngaanniit. Tassa taanna eqqaatsiakkat DR piviusulersaarusiaani takuneqarsinnaasut taanna anorersuarsiorneq qanoq kinguneqarsimanersoq naatsumik eqqaakannissagukku ajornersaa qanoq illit misigiviuk? Tassa ajornersaa misigaara suutaramik teqqaarmata taava imaattoq. Siniffipugut singissartut allatut imaattoq qeritillugit anori isaasinnaajunnaarlugu taavalu imaattoq nasai aamma qeritillugit immitsinnut mattulluta. Taava Henriup imaattoq. Poorsuani tassa ørepose imaattoq. Tuttup amiganik sanaq aamma tigummat ima anorersuarminngaanniit taava ima siniffipuuni iluani siniffipuusartakkani singissartut aamma singissinnaajunnaarmat ima qaavani pallorlunga imaattoq. Aassarpara imaattoq singissartuni matunissaata tungaanut taavalu aamma imaattoq. Qeritillugu ima nasaasaa taanna. Tassa aassarnerani qaavani taava misigisama ajornersaraa misigilaarakku seeqqukka aamma qerrussuuttut. Seeqqukka soorluli imaattoq. Saviminerarpassuarnik pilersut. Tassa qerrorsuut malugigakka tassa. Henrik isimmittarlugu nilliaaffigalugu tassa immitsinnut nilliaaffigaluta tilluartarluta. Kissassimaarniarluta. Tassa kissassimaarniarluta. Kisianni tassa naggataatigut timerput saluttuinnaalluni aqussinnaanagu uulikullungaaratta imaattoq. Anorersuarlu ulloq immaqa Immaqa aappassaani unikaallammat imaattoq. Utoqqatserpunga. Uninngeqqaarpugut, imaat aallarteqqittoqqinermik. Tassa qujanartumik. Immitsinnut oqaluuppugut nikissinnaanngiakkat timerput tamarmi issuarnikuugami. Qarasarput kisimi taanna imaattoq. Oqaluuppugut, taanna Stig, slædepatruljen seriusimeerigami politiinngorusukkami. Taava fiskeri imaat telegrafistøveri marinini. Taava taakku pilerput qerrussuunnikuuvugut. Sinilersoorsimagatta. Tassa taanna ulorianartoq. Taava imaattoq. Immitsinnut nukittorsarluta oqaluulluta. Taava Stig pilerpoq: Aa, politiinngorsinnaannginnavit massakkut. Ilinniartitsisunnguinnassaatit. Taava assakaasulinnik issiaviaqqanik meeqqat ajattartassavaatit klassinnut. Taava fiskeri assai aamma qerrussuunnikuugamik isigalugu. Taava pilerparput ajunngilaq assat tikillortikkaluarpata telegrafistøveri tassa imaattoq morsemik toortaata atorsinnaagukku ajunngilaq. Tassa immitsinnut taamatut kamassaarluta annanniarsaraagut. Oqaasipiluttarlutalu assut. Hinnarillugu kalaallisut immitsinnut oqaasipiluttaratta. Sisimiormiut saanitsiaavik toorneqarsoq. Annanniagaratta. Imaattoq. Taava tassa anorersuaq ullut pingajussaat anorersuarunnaarmat imaattoq. Pilluta, pilluta. Qujanartumik Hinnarik qamutit eqqaani niikkami imaattoq. Ajattarlugu qamutinut imaattoq. Maluerpallappai qamutit. Taava sila taama qerrunnikuugami ammarsinnaannginnatsigu imaattoq. Singupugut. Kimmarlugu, kimmarlugu ammarniarsaralugit taava Hinnarik siulliulluni ammarpallappaa. Tanillu anillatissinnaagamiuk taava qamutit napariaanni illuinnarsuutigut savigullu imaattoq, savitigoraarlugu tassa imaattoq. Sipillugit siniffipput anillassinnaanngorami taava qamutit qaaniittoq imaattoq tuttup amianik siniffipput taanna toqusumut puusassarput angugutsigu. Tassunga imaattoq. Uunassaqqaarluni aatsaat. Taava tassunga qaqinnginnermini ima uanga siniffipput ammaramiuk. Taava savimmi ammarluarlugu taakku arlagut ammartitarakkit. Tassami ikuissinnaannginnatta iluamik. Imaattoq qamutit napariaanni nivinngarluta imailluta sivisoorujussuarmik imaattoq. Nivingeqqaarluta timerput alasinnaanngormat imaattoq. Atisassamaatigut ateriarlugit qimmigut nerisseqqaarlugit ullut pingasut nerinikuunngimmata. Taava Stigilu Fiskerilu imaattoq. Illuaa immaqa 5 kilometer missaani Tikinnagu illuaraqarami qaangiusaani. Tassunga pisunniarput. Taava pileriallarparput støvleqanngitsoq. Støvlini imaat alersuineqarluni. Imaat tamaani eqqatsinni pisorusaartoq. Taava støvlersuinassaariarlugit, støvlersoriarlugit, ikioriarlugit. Taava taakku illuaqqamik pisoqquagut. Imaattoq. Misigaaluni niuilu qerrussuunnikuusorujussuit tassa soorlu ima manngertigaat. Pisupput 5 kilometer illuaqqamik. Taannalu illuara nalunngilarput apummik ulikkaartoq. Taakku snescooterinik ajunaartut. Imaattoq. Annattut. Igasoq, igasoq. Kæl, tamarmi kælimik ateqarami. Kæl tikki taanna snescooterinik sukkangaaramik puttasinnaanera aasoq tassa taanna toqoq. Imaattoq taassuma igasup tassunga apuussimagaluarami qerrussuutereerluni qimareerlugu taanna Kæl tikki. Toqusoq. Sikup qaavani qimatsinnagu aamma maanna isimmissimagaa imaattoq. Ilumut toqulluarniassammat imaattoq. Nammassinnaannginnamiuk nukujorunnikumuimi. Assaalu tamarmik qerrussuutereerlutik. Taakku tassannga nalunnginnatsigu taanna illuara apummik ulikkaartoq. Tikinnginnatsigu tupinnarnikuugatta suna pisassaq aggersoq. Anorersuaq. Imaattoq. Tassa taakku Stigilu Fiskerilu qimmiaq ataaseq nassarlugu illuaqqamukarpugut qimmit isumageqqaassagatsigit neriseqqaarluta taakku aamma qimmit isumageqqaartussagatsigit. Taava tassa naammassigatta imaattoq. Uagut qimmigut pituttoriarlugit taakku qimmiit nerisillualaarniarlugit tassa illuaqqamukarpugut. Imaattoq. Aallaavilluta aamma taakku raatiuat tiguakku qujanartumik. Taava illuaqqamut pigatta uanga silamiittussaagama qimmit isumageqqaarlugit aatsaat isertussaagama. Tassa qimmit isumagereerlugit taakku apputaajaasut illuaqqap iluani illuaramininnguaq inuit sisamat imaattoq. Apputaareersimagaat isilerama pilerpoq Fiskeri imaattoq. Qulleq, alaatiinna qulleq ikissimallugu assani kissassarai. Taava pilerpaa: Det var dejligt med engelsk bøf. Taava pilerpaa: Ja tak, Fisker, dine hænder brænder. Assani ikumasut maluginngikkaluarluni. Yes. Tassani taamatut pivoq imaattoq. Taava illuara tassa kissatsikkatsigu, qerrussunneri aassalerpagut igami isigai imermut imaattorsinnaannginnatsigit. Isigassuaanngilarmik imermut aassarsinnaannginnatsigit kissarsuk aamaartuinnanngorlugu tassani nikuillutik aattorput isigai. Taava anniartupiloorujussuugami soorunami. Isigaaninngaanniit qummut imaattoq. Seeqquit tikillugit ameq pullakkami imermik imaqarluni. Tamarmik ima anniartorujussuugami taakku eqqaagakkit tassa. Soorlumi uggumut nalutsinneqarluni imatut. Tassani imaattoq. Radiokkut stationitsinnut attaveqarniassassaragut. Attaveqarsinnaannginnami radiorput. Taava qujanartumik taakku radioat imaattorlu. Atorlugu kaaleqqikkatta aamma stationerput akisinnaannginnami. Vejrstationimi radiotut telegrafissaq amatørsignaaleqarami. Taassuma pilerpaatigut imaattoq. Antenneqarfissuit qulaat napisimasut massakkut iluarsaakkaat antennaat. Taava nalunaarfigaarput qimussinnik marlunnik imaattoq aaqqulluta. Taavalu nalunaaqqulluit imaattoq. Qerrussuunnikuusut 3 gramimik. Taakku marluk slaghold 2. Taava sinneri immaqa DR 1-ikkut taakku takugussiuk pitsaanerussaq. Tassa DR TV-mi nassaarineqarsinnaassajunnaarsipput. DR TV appiuvoq fjernsynikkut nassaarineqarsinnaasoq. Soorunami fjernsyni nutaanerusuni. Taakkua isiginnaarneqarsinnaapput. Siriusip imaluunniit Slædepatruljen Sirius pillugu aallakaatitassiat. Alfred, oqaluttuukkimmaana aamma tassaniissimasut immikkuullarissumik ilassinnittartut qanoruna? Tassa uanga soorlu Siriusimiinnikoq 71-imi, 1971-imi, uanga 70-imi naapikkukku ilassigutta. Goddag, goddag, goddag. Alfred 70. Tassa. Ole ingenting nu. Tassa. Tassa taamatut ilassisarpusi. Immitsinnut taamatut ilassisarpugut. Atisitaariarlusi kisitsit, imaluunniit ukiut taanna tassaniiffissi taallugu. Taallugu, ja. Ja. Tassa taamatut tassami nalusanngilarsi ukioq suna tassaniissimallusi. Suu, tassa taamatut. Alfred, ukioq manna nunarput sammineqarpoq assut ingammik januaari ingerlalereersoq USA præsidentia nunarput tiguniarlugu sammisaqaleruttorfimmi. Tassa DR-imi, DR-i januaarimi aamma allaatigisaqarpoq, illit tassani oqaloqatigineqarnerit sammineqarluni. USA præsidentiata Siriusi tikeraartariaqaraluaraa illit oqaatigalugu. Tikeraaraluaruni suniguna paasisaqassagaluartoq? Tassa illaatiginninnera fjernsynimi immaqa tamassi takusimassavarsi taavalu qimmiaraata marluk aamma illaruluutigaa, Siriusi marluinnarnik qimussersunik ilaneqartussaasoq. Tassa taanna illaruaatiginninnera pillugu, qanoq oqassaanga. Kamaammerama assut imaattoq. Taava DR1-imi sianerpunga apersorneqarlungalu. Tassalu imaattoq. Eqqaavara imaattoq Siriusimukaarsinnaasoq taavalu neriullunga Siriusimiinnerani imaattoq anorersuassasoq saperngullunilu. Tassa taamatut isumaqarpunga taavalu eqqartorlugu imaattoq oqaluttuarisaanermi Amerikamiut sorsunnersuup nalaani tyskit Tunu avannaarsuaniit nassaariinngikkaat, qimussersartut nassaarisimanngikkaluarpagit Amerikamiut tyskinut Tunu avannaani saassussisimanavianngitsut. Aammalu eqqaalaarlugu imaattoq. Sakkutoqarfigisimasaat qimatatik qanoq tukatsigisoq qimattarsimagaat. Taava taassuma kingorna tusagassiortorpassuit sianertalerput. Taava New York Timesiminngaanniit aamma sianerput attaveqarfiginiarlunga. Taava piumasaraakka Halsimut ornillunga, imaattoq. Paasissutissanik paasiumaaraat. Tassa taamaalillutik ilinnukartarput taassuma kingorna. Tusagassiorfiit arlallit. Suli aggertarpaat. Suu, tassa immiussipput kingullermik aamma allat. Slædepatruljen Sirius taanna tassa pillugu sammisaqangaatsiarput, kisianni kalaallit inuusuttut tassunga qanoq pilerisaarsinnaavigit, qanoq soqutiginnittariaqarpat, qanoq siunnersorneqarsinnaappat? Tassa Kalaallit Nunartik namminneq akisussaaqataaffigisariaqarpaa nakkutigalugu. Periarfissaq sakkutoqarnermut tunngasut arlaliupput. Ila sakkortunerpaartaraat Slædepatruljen Sirius. Tassalu inuusuttut kaammattorusuppakka, peqqissut, qasujuitsut aammalu misigisaqarusuttut, misigisaq nuannersorujussuaq misigissammassuk ukiut marluk. Taava imaattoq. Qinnuteqaqqullugit soorunami sakkortoorujussuit piumasarisaasut aatsaat naammasseqqaarlugit toqqarneqarsinnaapput. Imaanngilaq kalaaliunerit piinnarlugit, kisianni piumasarisaasut naammassisinnaasariaqarpaat. Immaqa Sisimiormiutut oqaratta ulimaannagaanngitsut ila taanna, aamma soorunami neriuutigaara ilaatigut aamma sinerissami nakkutilliisut sorsuutinut aamma innuttaasinnaasut siunissami amerliumaartut. Slædepatruljen Sirius siullersaallutit kalaallinik peqataaffigisimavat, kisianni aamma maanimiuni allani taasaqassagutta Kunuk Olsen Lennert aamma tassaniissimavoq. Kalaallinik allanik tassaniittoqartarsimava? Naamik, tassa taakkuupput sakkutuutut ilinniarsimasut marluinnaat. Slædepatruljen Siriusiminnut massakkut. Tassa eqqaassanngikkaanni taakku Resolute operationimi kalaallit instruktøritut piniartut marluk. Eli Christiansen, Ilulissarmioq, taavalu Ib Olsen, Akunnaarmioq, taakku atuagaraannguami eqqartorneqarput taakku. Instruktøritut qimussernermi ilinniartitsisuusimapput. Slædepatruljen Sirius aallartinnerani. Takuat tassa pingaarutaa taanna qimussip Slædepatruljen Siriusimi qitiulluinnartoq kalaallit ilinniartitsisuusimapput tassani. Suu, tassa taanna eqqaamassavarput. Aamma ataqqineqartorujussuupput taakku piniartut marluk instruktøriunikut. Ukua 50-ikkunni aallarteqataasut kisianni kingulliit toqunarput ukioq manna. Ukiumut ataasiarluta naapikkagatta tassa eqqaasarpaat taakku marluk inuit ataqqillugit assut qimussernermik Slædepatruljen Siriusimi instruktøriunikut marluk. Alfred, qularnanngilaq Siriusimut Slævepatruljen Sirius taanna oqaluttuassaqarfigisinnaagit assut imartunerusumik, kisianni tassa maani taanna samminera tamaanga killeriarlugu una naggasiutigilaartigu tassa maannakkut soraarninngorsimavutit, massakkut 79-inik ukioqarputit oqaluttuupparma. Ukioqalissaatit. Aappaagu 80-iliissaatit. 73-inik ukioqarlutit soraarninngorsimavutit, tassa kingusippoq ila taamatut oqarsinnaagaanni, kisianni nammineq toqqagaraaju taamatut ukioqarlutit soraarninngornissat. Tassa sanaartornermut ilinniarfimmigaanni atorfinninngaanniit 65-iligama soraarninngorpunga, aqaguani Permakrenimi suliartorpunga. Tassa peqqikkama suli imaattoq sulerusukkama. Taava 73 tikikkakkit timera aamma soorunami nalunaarpoq. Killissat tikissimagit tassa. Taavalu nuliaralu isumaqatigiippugut, oqarnikuugaluarama uanga pensionistinngornianngilanga. Uanga, kisianni imaattoq. Ilaanni kusanakka aqqusinermi ajaappiartut allallu takullugu uanga naamik pensionistinngorlunga. Sunnaga oqartarama. Taava nuliaralu isumaqatigiikkaluaratta 75-iliguma aatsaat pensionerniarlunga. Imminut pensionistitut isigilerniarlunga. Kisianni taamatut piffissaq takkuppoq 73-inik ukioqalerlunga. Allatut ajornartumik pensionertariaqarlunga. Taava isumaqatigiippugut Danmarkimut nuunniarluta. Aamma meeraqaratta Danmarkimi taavalu erngutaqarluta. Taava tassa Nordjyllandimi Halsimut illumut pisuugut tassanilu massakkut najugaqarpugut. Imaattoq Limfjord isikkivia imaq isigalugu. Qanormi angerlarsilaartarpit ilaannikkut tassami nuussimagaluarlutit Danmarkimut? Naamik, taamatut oqarsinnaanngilanga. Tassa uanga periuserigakku aalajangeraangama tassa, assut. Imaattoq. Tassa killissara tassunga killippoq allamik. Ukiorpassuarni kommunalbestyrelsimut ilaasortaasimagutit Sisimiut kommuniugallarmalli, kisianni aamma Qeqqata Kommuninngornerani ilaasortaasimagutit, tamakkua kommunalpolitikerimi, qanoq, kommunalpolitikkimi sulineq maqaasiumertaraluanngiliuk? Naamik, ataatsimut isigalugu naamik isumaqarpunga suleqataasimallunga pitsaasumik Sisimiuni, Sisimiut Kommune Qeqqata Kommuniani. Kisianni taamaakkaluartoq Danmarkimi aamma imaat Halsimi Socialdemokratisk bestyrelsimi aamma ilaasortaavunga. Kalaallit Danmarkimi imaattoq. Qanoq oqassaanga. Ersinngippallaarnerit peqqutigalugit. Saqquminerulaalersinnissaa taanna eqqarsaatigalugu aamma. Ja, tassa angorpaa taanna. Alfred, naggataatigut una aamma avaqqussinnaajunanngilarput tikilaassallugu SAK Siumut Amerloq Kunuk. Ukioq manna januaarip aallaqqaataani ukiunik 75-inngortorsiorpoq. Ukiut 75-it assaa. Illillu ukiut ingerlaneranni aamma tassunga peqataalluartarsimavutit sungiusaasutut SAK-tut. Taava eqqaamaniarigaanni tappikaniittoqarmat hallimi taanna nalliussallugu 75-inngortorsiorneq. Imaat Juaap oqalugiarnermini imatut oqaatiginnguatsiaraa SAK-mi taakkua inuusuttut pissartanngortikkakkit kingorna pissartanngortoqaqqissimagunanngitsormaa taamaammat kukkuunga. Kukkuutit tassa 73 maanga uteratta halli pilersinneqartoq taamaalilluni imaattoq. SAK-mi siulersuisuni ilaasortaavunga. Aamma kammalaaterput Siumut siulittaasoq. Taavalu aamma kingusinnerusukkut kammalaaterput Piitarsuaq. SAK direktøri taasaritsigu taama. Tamakku bestyrelseqatigaakka soorunami. Kisianni aamma taassuma saniatigut 74-iminngaanniit nukappiaqqat 12-inik ukiullit. 14-inik ukiullit. Sungiusartalernikuuakka imaattoq. Sunngiffinni. Taavalu 75-imi finalerundemut anngukkaluarpugut kisianni GPU akissaarummat finalerianngitsoorpugut. Taava suli sukataarnerulluta 76-imi imaattoq. Ingerlavugut naapitagut tamaasa ajugaaffigisarlugit. Taava Nuummi finalermata aamma tassa imaattoq. SAK-mi siullerpaalluni nukappiaqqani taakku mesterinngorput Kalaallit Nunaanni. Imaattoq. Taava hold to aappaaguani første holdinngortussat aamma ilagalugit. Taamatut misigisaqarniassammata qanoq unammisarneq ingerlasartoq. Tassa Nuummukarpugut Hans Chemnitz Brugseniittunga holdlederiusarami. Taava imaattoq. Naalagaakasak imaattoq. Thorvald Dahl. Ja, hjælpetræneriulluni meeqqani aamma. Tassa Nuummut pigatta ulapittupiloorujussuugatta taakku anden holdit illoqarfimmi inissaannut assartoratsigit taakku unammisussat GTO lejrimi najugaqaramik. Taava imaattoq. Jan Banemannikkut Nukajaaq Inorsenniua, Nukaraajami. Nukartaannguaq. Nukartaannguaq Inorsen. Nukaraajami taasaramikku. Kammalaataasa. Taavalu pingajuat eqqaamanngilara. Taakku ingerlaannavillugit pølserikasui eqqaanukarsimagamik. Taava pilersimavaat taamannguaq mikitigisut mesterinngorsinnaanngillat. Ulapitsigalutik taama takkupput. Alfred taku inuit pølsebarit eqqaanni oqalupput taamaammik mikitigaluta mesterinngorsinnaanngilagut. Eqqarsariannginnagaluunniit. Oqarfigisimassagaluarpasi arsartarfimmut pigaangatta allisarpugut. Oqaatsikkaluunnianngillat. Tunukkami arpaannaq pissipaa. Oqarfigaartoqat. Tassa taamani meeqqanik sungiusaanera assorujussuaq nuannarnikuuvoq. Aamma mesterinngornerit assorujussuaq tulluusimaarnarami. Imaat tassa 76-imi. Taava 77-imi Danmarkimut kartippugut imaattoq. Sungiusariartillugit. Aamma tassa ukioq taanna 77-imi aamma mesterinngorput taakku hold to nikuikiusiorngat. Taava tassa aamma kommunalbestyrelsimut sinniisussaagami Peter aallarmat aamma tassa isaarami tassani piffissaq aamma allanngorluinnarpoq inuuninni. Tassa kommunalpolitikkimut iseqqaarnerit. Suu, tassa. Imaattoq. Siumut pilersinnginnatsigu taamanikkut 75-imi kommunalbestyrelsimi qinersisoqarmat. Taava inuusuttunut qinigassanngortikkatsigu Peter Mathiassen. Taava Akaaraq førstesuppleantiulluni. Uanga aana suppleantiullunga kommunalbestyrelsimi ilaasortaarusunga allami entreprenøri allami suliffeqarpoq. Taava Peter nuuppoq hjemmestyrekommissionimi Kanakukkut toqqarsimavaa, taava tassa angalasorujussuuvoq imaattoq. Taava aamma nuippoq tamatuma missaani. Taavalu aamma Akaaraq skoleinspektørinngorluni allatullu ajornartumik. Uanga aamma kommunalbestyrelsimi. Tassa ukiorpassuit suleqataavutit kommunalbestyrelsimi. Suu, tassa ukiorpaalussuit. Suu. Tassa uanga aatsaannguaq taakkua mesterinngortitsinerit eqqaamanerlulaarlugit aatsaat kingumut eqqaaleriga Juamuku oqaluttuarnermini angutit inersimasut pigai. Taakkua. 74. 74 mesterinngortut. Ja. Taava inersimasuni kingorna mesterinngortoqarsimanngilaq SAK-mi. Tassa mesterinngorniartariaqassapput immaqa. Suu, tassa sungiusarluartariaqalerput. Suu. Siumut amerlaq. Kunuk aallarteqqissapput iluamik. Alfred, tassa Slædepatruljen Sirius pillugu maani oqaluttuarputit aammalu allat tikilaarpagut. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit piffissaqarlutit. Danmarkimullu aamma angerlaqqittussaagavit utimut angalalluarniarna. Qujanarujussuaq aamma naapilaarsuit nuannerpoq. Aamma Sisimiormiut tamaasa aloortissavatit. Taamatut ugguuna immaqa oqarfiginnarsinnaavakka Alfredinngooq tamassi haluu. Aallakaatitsinerlu tamaanga naasinnaanngorparput, qujanaq isiginnaaravit. aallakaatitamut aningaasaleeqataavoq Eqqumiitsuliornermut Aningaasaateqarfik.